Arkadaşlar merhaba. Bugün biraz can sıkıntısı yaşadım. Elimde 2012 13 MacBook Pro'm var. Bu cihazda mekanik hard disk var. Mekanik hard diskten dolayı artık cihazın yavaşladığını fark ettim. SSD'ye dönmeye karar verdim. Elimde de Crucial'in şu BX500 2.5 SSD'si var, 240 GB. Yeterli geleceğini düşünüyorum. En azından bunu zaten evde ufak tefek işler için kullanıyoruz. Yani bir SSD değişikliği yapacağım. Bakalım bize ne kadar şey sağlayacak bu değişim. Muhtemelen mekanikle SSD'yi karşılaştırdığımız zaman arada en kötüsünde bile bayağı fark var. Ben tabii bu işlem için gerekli çok fazla bir şey yok ihtiyacı olan, yani daha doğrusu hani biraz eli yatkın kişinin bu işlemi başarabileceğini düşünüyorum. Bizim ihtiyacımız olan bir yıldız tornavida. Bunun ölçeğini tam bilmiyorum kaça kaç olduğunu ama gözle anlayabilir herkes. Ben tabi bu arada zaman kazanmak adına alttaki vidaları söktüm. Ama şunu söyleyeyim, hani bilmeyen arkadaşlar varsa, şimdiki iki tarz vida söküyoruz üründen, cihazdan, neyse. Şu büyük ve küçük olmak üzere alt arka kısımdan sol baştaki ikinci ve üçüncü kısma bu büyük vidayı kullanıyoruz. Sökerken bunu hani karıştırıp farklı yerlere takıp zorlayan arkadaşlar olur, sorun yaşarlar. Yani bunu söylemek istedim. 1, 2, 3 arka kısımdan 3 vida yerimizi bu büyük vidaları takıyoruz. Diğerlerinin tamamı şu küçük vidalar olacak. Ben şuradan cihazımızı dediğim gibi açmıştım. Şu şekilde kapağımızı kaldıralım. Bu arada cihazımızın içini de merak eden varsa, işte burada anakart, şurada RAM'lerimiz, batarya, CD-ROM ve asıl işimizin olduğunu şöyle çevirelim. Mekanik hard diskimiz. Evet, bunları şimdiki nasıl yapacağımızı ben size şöyle kısaca vidaları önce açalım. Vidalardan başlayalım. Evet, ne demiştik? Şimdiki şu kısımda bulunan birinci vidamız, şu kısımda bulunan ikinci vidamızı açtığımız zaman şu parça şöylece vidalarla birlikte elimize ulaşıyor zaten. Bunu şöyle kenara koyalım. Ben de tabi unuttum ama bu arada şu iki vidayı açmamıza gerek var mıydı? Şuradan şu şekilde çok dikkatli bir şekilde kaldırmamız gerekiyor, çünkü hard diske gelen şu flexi film kablomuz buradan alttan şu şekil SATA girişine ulaşıyor. Şunu dikkatli bir şekilde kaldırdığınız zaman şuradan görebileceksiniz. Hatta çıkarınca belki daha net görebileceksiniz. Burada da çok dikkatli olmak lazım çekerken. Tabii biz de bunu yaşayabiliriz. Evet. Şu şekil mekanik hard diskimizi çıkardık. Tabii sonrasında şöyle bir durum var. Mekanik hard diskimizin şu konumda, yani SATA girişleri, güç girişi ve data girişlerinin hepsinin doğru bir şekilde buraya yerleşebilmesi için mekanik hard diskimizin üzerinde bulunan şu tırnak vidaları açacak. Bu tornavidam sanırım buna uygun değil. Evet, bu tork ya da alyan bir vida olarak görünüyor. Ben doğru malzemeyi bulup tekrar videoya buradan devam edeceğim. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi başta şu yıldız tornavida ile biz hard diskimizin şu sabitleme aparatını sökebildik. Alt kapağımızı sökebildik. Ancak hard diskin sabitleme bacakları, iğnesi, vidası, tırnağı, artık ne dersiniz bilmiyorum. Onları sökebilmek için şöyle bir uca ihtiyacımız var. Bu T6 uç. Biz bununla bunları sökerek şu şekilde hemen bunu aktarmadığımız takdirde takacağımız diskin orada sabitlenmemesi ve sallanması, ses yapması ya da vesaire sorunlar çıkarabileceği için biz bunu bu şekilde aktarmamız gerekiyor. Zaten bu diski de başka bir cihazda kullanacağımız zaman bize de muhtemelen sorun çıkaracağından bunu buradan çıkarmamız bizim için
Sağlıklı olacak. Evet. Mekanik diskimizi çıkardık. Aynı şekilde biraz vidaların elde tutumu zor. Şu şekilde. Aslında videoyu çekerken vida sıkma açma bölümlerini es geçmek istiyordum, ancak bu şekil sıcağı sıcağına, canlı canlı bir şekilde işlem aldım. Olmazsa videoyu bu buralarını belki biraz daha hızlandırarak sıkıcı olmaktan çıkarabiliriz ama belki vida sıkmanın ne kadar keyifli olduğunu bilen arkadaşlar izlemek ister. Ben çok zevk alıyorum açıkçası. Evet. SSD'miz bu şekil. Bu arada kullanmış olduğumuz SSD'miz dediğimiz gibi Crucial'ın ama yani bilmeyen arkadaşlar belki bu SSD hakkında bilgi sahibi olmak isteyen arkadaşlar için de söyleyeyim, hani özellikleri, yazma okuma verileri zaten internette baktığımız zaman görebiliyoruz ama yani yapı olarak bazı insanlar daha top malzemeli, kasanın önemi var mı? Kimi insan için kasa önemli. Ben de öyle bir takıntılıyım bu konuda. Yani diski elime aldığım zaman biraz basit ve ucuz bir hissiyat yaratıyor. Çünkü bir plastik kutudan ibaret. Şöyle sıktığım zaman içine çökebilecek kadar da basit bir kutuya sahip ama hani günlük işlerimizde çok büyük projeler yapmıyorsak işimizi çok rahat görebilecek bir SSD. Ben para verip almadım, yani daha doğrusu farklı bir cihazdan elimde kalan bir cihazı değerlendirmek istedim. Neyse, uzatmayalım. Diskimiz hazır. Montaj bacakları, tırnakları ne dersek bunlar yerlerine takıldı. Şu şekil data kablomuzu, güç kablomuzu takıyoruz. Bunu buraya bu şekilde yavaş bir şekilde oturtturduğumuz takdirde bu kısım tamamdır. Sonrasında yine sökmüş olduğumuz diğer sabitleme aparatını, bunu biz yıldız, benim odam biraz karanlık, böyle ama iddiasında çalışıyorum ama oradan burayı sabitleyerek bu işlemi bitirdik. Aslında çok da basit bir işlem. Hani çıkıp da abi bunu mu anlattın diyen olursa, evet bunu anlatıyorum çünkü bazı arkadaşlar merak ediyor. Aslında ben bunu kendi için yaptığım bir işlemdi, ancak şöyle bir saniye, bunu hem video çekerek de dedim, birilerine belki bir nebze faydamız olur. Bu şekilde. Tabi bu cihazda bu arada 2+2 4 GB RAM'im var. Hatta ben onunla alakalı da yine merak eden ve bilgisi olmayan arkadaşlar için şöyle bir bilgi göstereyim. Ben sonrasında bu işlemi yapacağım ama gerek var ya da yok, duruma göre. Şurada altta bir tane, üstte bir tane olmak üzere 2 tane RAM'imiz var. Bu RAM'leri de söküp değişmek isteyen olan arkadaşlar olursa şurada 2 tırnağımız var. Şuradan bakın şu şekilde gelip şu bir, bu iki tırnağın şuradan şöyle tutarak dışarı doğru şöyle kastırdığımız zaman birinci RAM'imiz serbest kalır. Tekrar ikinci kez şöyle içten biraz daha yaptığımız zaman şu ikinci RAM'imiz de gelir. Hatta biraz daha kastırıp bu RAM'in tamamen boşa çıktığından emin olalım. Çünkü tırnakları kırabiliriz. Bu yapıda bu şekilde kendimize çekeceğiz. Tabi takarken de yine aynı şekilde. Ya hiçbir zaman hiçbir donanımı, ben her zaman söylerim, yani birçok insan böyle ite kaka sokmaya çalışır. Yani her şeyin bir yeri, uyumlu olduğu yeri vardır. Şimdi bunu getirip buraya koyduğumuz zaman kendi halinde çok rahat bir şekilde oturdu. Buradan yapmamız gereken, aşağı basıyoruz, tık etti, oturduğunu hissettiğimiz zaman bırakıyoruz. İkinci RAM'imiz de aynı şekilde şu şekil kendi halinde yerine itiyoruz. Hiçbir zorlama yapmıyoruz. Tık. Bu da bu şekil. Bunu da paylaşmak istedim. Evet, şimdi gelelim cihazımızın kapağını kapatmaya. Unuttuğumuz başka bir parçamız yok. Başta da söylemiş olduğumuz 2 düşürüyordum ve 3. Bu 3 vidamızı soldan 1, 2 ve 3. vida yerine
SSD'mizi. Arkadaşlar, ne yaptık? Cihazımızı söktük, mekanik hard diskimizi çıkardık, SSD hard diskimizi taktık. Bu arada RAM'in nasıl değişeceğini de paylaştık. Şimdi yapmamız gereken, vidalarımızı tabii taktık, cihazımız tamam. Bundan sonrasında şöyle çevirelim, bakalım bizi ne karşılıyor. Tabii bu SSD içerisinde şu anda bir işletim sistemi yüklü değil. Bastığınız zaman muhtemelen burada bir hata verecek. İşletim sisteminin olmadığını söyleyecek. Sonrasında olmazsa bir yükleme videosu da belki devamında ya da aynı videoya ilave ederek çekebilirim. Şu an biraz bekleyelim bakalım. Bir de bakıyormuşuz. Değil mi? Çıkıyor. Windows'u açıyormuş. Olmaz diye bir şey yok tabii. Biz bu SSD'yi biçimlendirdik mi bilmiyorum ama içinde en son bir Windows yüklüydü. Mucize olur mu? Olur. Bakalım. Bekliyoruz. Muhtemelen evet. O klasik işletim sistemi, dosya sistemi bulunamadı uyarısı veriyor. Evet, bundan sonraki işlemi yükleme işlemi yapacağım. Bunu belki videoya ilave ederim. Bununla alakalı da bir video olursa sizinle de paylaşırım. Şimdilik teşekkürler.